Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak Lai Siangtho in Luka 8 sung pan hi a, a lian 1 a neu 39 pan 45 dong ahi hi. Tua sungah bang kimu hiam cih leh, Tonu Maria kiangah vantungmi Gabriel in a nosak khit tak ciangin, Tonu Maria in ah a tanaupinu Elizabeth kiangah a va hawhna thu i za hi. Hih numeite gel a kimuh tak ciangin amaute in ah a mimal khat ciat i Pasian kiang pan a ngah thuphate hang un, Pasian thu a mangna hang un a lungdamnate khat le khat kipuak in lungdamna thu a tangkonate i mu thei hi. Lai munah Tonu Maria pen nungakno khat hi a, Elizabeth pen nupi a teek khinsa ahi hi. Ahi hangin ah Topa Pasian in a sem nop tak ciangin amaute kiang panin ah Pasian piak letsong ahi nuntakna thak ahi mihing hong suah theihna thute i mu thei hi. Tonu Maria in a leitung gum ding gumpa Messiah a sungah pai a, Elizabeth ahih leh pen tua gumpa nasep ma-in a mai-ah lamsial ding ahi kamsangpa Elijah nasem sem ding ahi tuisawppa John na na pai hi. Amaute gel kimuh tak ciangin a diakdiakin ah Tonu Maria i nosetna zak tak ciangin Elizabeth in bang na gen hiam cih leh, nang paina, nong nosetna thu ka zak, ka bilin ka zak phetin ah ka sunga om naupangno diangin a nuam mahmah hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, Tonu Maria pen Pasian kiang pana Pasian maipha ngah bek tham lo-in ah ama tungah Kha Siangtho Pasian omin, Kha Siangtho Pasian in amah tuamin om hi cihnate Luka sung mah ah a lian 1 a neu 35 kimu thei a, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah zong Luka lian 1 a neu 40na ah Tonu Maria nosetna hangin a sunga naupangno diang masa in, naupangno in Kha Siangtho Pasian hong pai lam a theih tak ciangin, a diang khit tak ciangin Elizabeth pen Kha Siangtho tawh kidim pan hi, ci hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria pen Kha Siangtho a puaknu ci-in ah lai-at siam pawlkhatte na na gen liang hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria nosetna hangin Elizabeth zong Kha Siangtho tawh kidim in ah a kampau masak penpen bang hiam? Nang pen numei khempeuh lakah thupha ngahnu na hi hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria pen thupha ngahnu Elizabeth in ah Kha Siangtho tawh kidim khit tak ciangin a tangkona thute eite na i muh tak ciangin, hih Kha Siangtho Pasian a puak Tonu Maria i nasepna a vangliatnate i mu thei hi. Tua ahih manin ah Elizabeth mah bangin eite in zong Tonu Maria pen leitung mi mawkmawk khat bek hi loin Pasian nu nasepna, Topa Pasian in leitung gum dinga hong tatkhiat nading kipatna ah hih Tonu Maria i hi ta hen cih kammal a dawnna tungtawnin ah hih leitung a gupkhiatna hong pai theihna banah Tonu Maria mahmah pen Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho a puak thei Khristian thuzui masa penpen zong in ah eite in ah i sang thei hi. Tua mah bangin eite nuntakna sungah zong eite in ah tu laitakin ah Adventu ci-in ah Topa Jesu hong suah nading hun i ngak lai, i kithawi laitak hi a, Topa Jesu eite nuntakna sungah hong suah tak ciangin eite in ah Christmas-te nekna dawnnate bek hi loin eima mimal nuntakna sung mahmah ah, i lungtang sung mahmah Topa Jesu hong suakin, tua Topa Jesu hong suah theih nadinga a pua Kha Siangtho Pasian a pua hi Tonu Maria mahmah zong eite in ah i zahtak theih ding le i nuntakna sungah Tonu Maria mah banga eite in ah Pasian thu le la lamah eite in ah nasep nopnate ah khamuanna lungnopnate i ngah theih ding pen thupi hi. Tuni Elizabeth in ah numeite lakah thupha ngahnu hi a cih mah bangin eite nuntakna sung Topa Jesu i nu ahi Tonu Maria pen thupha ngahnu ahi mah bangin, bang hangin aman thupha ngahnu piang ahi hiam? Pasian nasepna, Pasian in ama tungtawnin ah leitung mite hong gup nadingah ama i khuak tawh, ama i ngaihsutna tawh a tel zawh loh hangin a thupiang khempeuh kei tungah na deih bangin piang ta hen ci, fiat cih kammal hangin ah amah pen thupha ngahnu ahi mah bangin ei Khristiante nuntakna sungah zong khatvei ciangin eima lamen lohpi ahi zongin i deih lohpi khat hong piang tak ciangin Pasian deihna hi, keima deihna hi lo zaw in ah Topa nang deihnate ka san zawh nang, ka nuntakpih zawh nang cihna lungsimte i nuntak theihna, nuntak nopna in ah Tonu Maria nuntakna banga a zuizuite ahi hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria thupha ngahnu ahih mah bangin eite nuntakna sungah zong Topa Pasian i plante, ngaihsutna tampite om a, tuate eite na theih zawh loh hangin Tonu Maria mah bangin ah kei tungah piang ta hen ci-in ah sansiam le a nuntakpih siamte suahtak nangin ah hih Advent tu hun sungah eite in ah i kiginna sungah eite in ah i nuntakpih ding pen thupi mahmah hi. Tua bangin le hong suak ding, hong tung ding Christmas pen a hoih thei penpen, a kilawm kituak penpen le pawlpi Pasian deihna bangah a suak Topa Jesu suahna pawite a dawn zote i suak thei pan ding hi. Tua ahih manin ah thupha ngahnu ahi Tonu Maria eite in ah pai loin lamsang to in ama tungtawnin eite in ah thu a ngen thei, ama nuntaknate etteh in ah Topa Pasian i nuntakna sungah hong suak zo, hong suak thei lampite sial zawh nangin ah kitangsam thuphate biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.